Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Apni khan ke mon dukh kotha apni khan ke share kurina aha nisna. Sister, Naga sister ekta kuntu Kerala te live jaise aro hang kurina paise koina moikhan bishi mon dukh pa tu. Etu jaga te, etia Mon district te kena pongjabo, etu karne bishi tension te thakise. So apni khan la madad, especially tate Kerala te kiman Naga manu khan ase, apni khan la madad thakise. At the same time, social media friends khan donate kuri di kena aji etu ma baba jaga osor te, tai nichu bosti te aji dead body toh pongjibole jaga te hoise de koina viewers khan kiman sai ase, madad kurina aha manu khan ke thanks janai di ase. Etia moikhan rukhi ase, bosti manu khan, friends khan yate pura yate rukhi na ase. Dead body etu jaga te pongji jabo. At the same time, yate dangor lesson ekta moikhan learn kuribole ase. Yate kun kun ahi ase, leaders khan, tai dead body loina ase, tahan ke interview jabo. Naga manu khan live jai kena bishi manu alag alag jaga te, mainland jaga te hoile moikhan ke dominate kurina bishi ahi ase. Aji reason ekta behind that very incident moikhan hunibole pari ase ki kunuba toh tate ase. Behind that very incident kunuba toh tate play kuri ase koina moikhan bujibo pari ase. Etu karne police khan logote etia leaders khan Kerala te kun kun ase, Naga society khan leaders khan etu opor te police khan logote FIR launch kurina etu opor te case te jai ase. Etu karne etu manu tu kinika pabo, at the same time moikhan enia hodai hoise koile toh ahibole din te youngsters khan te kiman effect hobole ase. Kile koile Naga manu khan alag alag jaga te moikhan part time job karne nichu dukh thaka karne enika jaina aha toh bishi manu toh dead body te ghurai kena ma baba logote bosti manu osor te, district manu osor te sorom khai kena nohoile bishi mon dukh jaga te pongja. Ami khan opor janai di ase. Assam pongji jaise, etia pongjibole ase koi ase. Bishi manu yate rukhi na ase. I can show you. Rati hobo pura dikhibo napare. Pura etu dead body rukha manu khan ase. Etu karne moikhan rukhi ase. Updates apni khan ke pura details dibole try kuribo. Details dibole karne apni khan para like, subscribe, share kurina rukhi thakibi aro pura etu sister kineka accident hoise etu la update toh di thakibo koina viewers khan opor te etu janai di ase.